dan sa pei la. Toulezour nou tann enn zafer, toulezour ena boulversman. Enn semenn de sela, gro lapli, linondasion, pei paralize. Me pena zis sa. Nou ena tout sort de soz ki pe arive dan sa pei la, e mo pa pou long lor la, mwa, sa se kamarad lider ki pou koz lor tou sa bann skandal, lor tou sa bann frod, lor tou sa bann dezord ki pe arive dan nou pei. E zot prezans azordi, li fer nou so ker, parski depi enn sertenn letan, ena sertenn dimoun ti pe rod fini MSM dan Curepipe. E mwa, mo dir sa bann dimoun la, marke garde, zot pa pou kapav tous MSM dan Curepipe. Sa bann mem dimoun la pe vann rev ar nou bann kamarad agos, adrwat. Sa bann mem dimoun la pe kontigne pran zanfan site pou bann inbesil. Mo dir sa bann dimoun la, aret tous dignite sa bann zanfan dan site la. Aret tous dignite mo bann frer, mo bann ser ki res dan site parey kouma mwa. Aret kontign anbet zot. E mo lans enn lapel, mo lans enn lapel avek tou nou bann kamarad ki pe atann, ki pe atann labouzi rouz, ki pe atann, mo dir zot, avoy promne. Avoy promne so misie Sunil Dwarkasing, avoy promne so Khushal Moosai, se bann dimoun ki pou kontigne servi zot, se bann dimoun ki pou kontigne kouyonn zot. Avoy zot promne. Zot trouv mwa koumsa zordi la, si mo pe pran sa ton la, kan mo koz sa bann dimoun la, mo mem pa anvi koz zot, se parski mo desi. Mo konpletman desi. Zot finn touzour servi bann kamarad, enn pake la, la, la. Zot kone ki mo pe dir, nespa? Zot finn touzour servi nou. Zordi zot gran misie. Zordi zot laba. Enn kamarad zot pa kone, personn, e zot kontign anbet sa bann kamarad la. Mo lapel se nou res soude. Mo lapel se nou kontign ranforsi nou lekip isi dan nimero 17. E la zordi, mo bien kontan ki nou ena bann kamarad ki vini de partou. Nou ena bann kamarad de Dubreuil, de 16e Mille, nou bann kamarad Midlands pe arive, nou bann kamarad de Curepipe, partou, e osi nou bann kamarad de Floréal, tou dimoun inn vini pou nou ekout mesaz nou lider. E ena telman kiksoz pou dir. Bon, mwa, mo ena zis 10 minit pou koze, parski nou pou donn letan kamarad lider explike. Answit, mo pou pas kamarad Nando, li osi, li ena tre pe letan. Nou pou donn kamarad lider letan, parski li vinn enn exper ladan. Li kone ki li pe dir. Li kone ki li pe dir. E mo espere zot pou ekout li avek tou latansion ki bizin. E nou dir osi nou mesaz azordi. Azordi nou mesaz, nou dir sa gouvernman la, aret fer dominer avek dimoun. Aret fer dominer avek ti dimoun. Aret kraz ti lepep. Lepep pe soufer. Komie letan koumsa lepep pou kontigne soufer? Enn zour li pa pou kapav tini. E nou pe dir azordi, isi dan nimero 17, nou pe dir, Navin, lev pake ale, papa, lev pake ale, redonn sa pei la so dignite, redonn sa pei la eleksion zeneral, parski zot nepli kapav diriz enn pei. Zot pa kone kouma pou diriz enn pei, ki li, ki so bann minis, anfin, tro boukou pou koze. Mo le zis pou aret mwa enn ti minit lor minis Ledikasion. Sa enn semenn ki'nn arive la, abriti. Inpe lapli tonbe, abriti. Pa kone kot pou galoupe. Mwa, mo dan ledikasion. Zanfan ki sorti lesid pou vinn kolez Curepipe, pe ramas tou sort kalite mizer. Bizin al sot pon. Pon pe nwaye. Enn lot minis, li trouv sounami dan larivier. Ou'nn deza tann sa, ou? Pon grene parski li dir ena sounami dan larivier. Tousala, vous autres, se zis pou montre linkonpetans bann dimoun ki pe diriz sa pei la. E kisannla ki soufer ladan? Se nou, se zot, se lepep ki pe soufer ladan. Tou dimoun, sakenn a so nivo, nou pe soufer, parski ena enn bann dimoun ki diriz nou pei ki konpletman inkonpetan. Konpletman inkonpetan. E se sa lapel ki nou lanse dan tou sa bann reynion ki nou pe organize, ki le MSM pe organize, ki le lider pe fer letour Lil Moris pou li al explike. E zot ki la zordi, zot pou resevwar enn pake mesaz. Zot pou gagn enn pake ransegnman. Pa gard sa pou zot. Tou dimoun bizin kone. Tou dimoun bizin gagn son ki pe arive dan sa pei la. Lerla la, letan nou pe vini, nou pe tann enn ta boulversman, pa kone ki pe arive, agos, adrwat, minis pou demisione, pa pou demisione, pa pe kone. Zot mem zot pa kone kot zot pou danse. Se zis pou montre zot kouma sa bann dimoun la pe zer nou pei. Alor, mo pa pou tre long, parski mo ve dir nou donn laposibilite kamarad sekreter zeneral pou pas so mesaz, e answit kamarad Pravin pou pas so mesaz. Mo pa pou tro long, mo lapel se kontign soutenir le MSM isi dan la sirkonskripsion nimero 17. E mo profit sa lokazion la, devan lider, devan nou kamarad sekreter zeneral, pou felisit bann kamarad ki'nn tini, ki'nn tini malgre ki enn gro tanpet ti'nn tap lor nou latet lane dernier, ti pe rod fini nou, ti pe rod detrir nou. Sa bann kamarad la, zot la, zot finn tini nou rezional, zot finn tini nou lekip. E si zordi nou pe kapav kontign fer nou bann aktivite, se gras a sa bann kamarad ki ti la la. E mo pou demann zot, aplodi zot mem, bann kamarad. Aplodi zot mem, zot merite, zot merite. E marke garde, le parti, li rekonesan, li kone kisannla ki'nn la dan moman difisil. E la, san pli tarde, mo pou pas laparol kamarad sekreter zeneral di parti, kamarad Nando, e mo profit lokazion ankor enn fwa pou remersie li pou tou le soutien ki li finn donn nou pandan lakanpagn minisipal lane dernier. Li finn ankadre nou, li finn aport nou kouma enn papa, e zordi nou kapav dibout lor nou lipie. Mersi, kamarad Nando.